Salam ah. Topini badak West Karbing Long Perangki Klembang Putum an Ningduk KCP Klang ang Tekel Hano Akihai EM Kangbura Killing pen Perangki Tumaphan Hili Kaman ke ot pu teroris pula so ki mande ke hang pen ajok la penso taksi lam kang tang lam kang sak la so ki pu pen ajok si niltum la so alangli ake chok che ke thedung apu taksi memorandum ngata pinpur alo da KC branch secretariat along niltum pi ponang koklo la ke pini la so pinpur alo ki pi la ke West Karbing Long district press club ahin pensi pi ponlo laso ki pi pon abangke arlo asong punil tumpan nang ke hang det ki pu det abangke nilitum ningduk lo lapen majok ta herangki ki claim atum ke hili oddong pen ason ki claim nilitum che thek long le lapen alangli pen ki putu local news paper channel punon print media la newspaper do an puzna alangli ke mane lang ingtung te lapen herangki ki claim tumpan ke alang thang mane aning mane ka chiklang damlo pulotang te alang li ke aning siksak pik la son si alang li kipu pena jok si nilitum abangke ning ki ke oi la pen ning ki duk chepeklang ponang kolo pinpur me iya mang hoi alang li ke long dun la ke chiklon trok ta pleng pelang chiklon trok pleng pelang jong si fourth pillar la media tumafan mate reporter journalist tumafan jong si laan kang check ke hang char bu pen jong si ing check hai la pen pu hai chedan hai pulotang te alang li ki duk ke la ke me jang ria phan alang li ke lang ji ke thek ji pu bang ke nilitum ning ke the thang natawe lasinon ilitum kaching honai Dr Tuliram Ronghang Karbing Long Tunmas Council alang li kachiripon ning kan sir ke pleng elo sitame alang li hin pen perangki aphan kachin kiputot kipusit lason nilitum theklong le bon sitame alang li ke cooperative kai ta nilitum pen kachirap do news konat ma kisu ahin ke klang alang li ke rap ke pidun media tum kisung tepho alang li kai ta ke rap dun lason si nilitum ahin pen kachuniri bangke non kang brakiling EM ake hai alang li perang ke tuman an ki puda dapot lason thot IEM abangke monon pita vedet nangji pusi nilitum abangke so dakpen la so pinpur alo bangke pini ladak CEM aphan kapanong alo ladak KC branch secretariat along pini ladak pinang koklo pasi justice abangke nilitum longwek nangji pusi nili akhai Dr Tuliram Ronghang CEM aphan chunirilo lapen isi abangke puthi abangke lahno nilitum apor ki pi abangke non hi thi la so chiklo yonang bong abangke nilitum apor pilo la pen jong si mationg a chiklo tarik isi hinni pen jong si thang ang thek ave pulotang te West Karbing Long ang kang pi abangke terrorist IEM aphanta council long chak bom lang pu bangke nilitum poster sitame atok anno gari hum ko an makedo auto hum ko an makedo abangke nilitum poster alang li poster tar thibji nilitum akache song ke lano democratically nilitum la son si che song kon po lano kardom foto nang ding coba foto kemana kalau kamera boleh